tead jõulu vana F-i. Meil on nüüd siuke lugu. Viimane tants tuleb on ja sa tahtsid enne teada, et millal tuleb viimane. Kui me tulime siia Raekoja platsi, siis mul tuli vastu üks päkapikk. Ta ütles, et sul on sünnipäev täna. On õige või? No täna sünnipäev, kui sa peaksid seda. Ma räägin, et päkapikk ütles. Tahaks, et sa tantsiksid sünnipäeva puhul koos meiega selle viimase tantsu. See on väga lihtne. Anju, meil on partner ka valitud sulle, näe tuleb see. Ohti! Happy birthday to you! Oh my god, oh my god! Aitäh! Siin on üks väike kinnitus ühe tootele, kellele ei nagu meelda, et sa said ka sokid, aga sulle ei ole sellised kindaid, vaid komplekti kindaid. Oi kui armas, kus sa oled? Ohtovne padarilna skridakie, super puppet! Tiberius ja Mirjati, spasiva! Kus sa seal oled? Aitüma! Äfi taaret, spasiva! Oi, aitäh! No spasiva, liigari, teeme pildi! Oh my god! Tulge siia poole! Happy birthday, darling Effy, to you. Oh yes. Happy.